Hello guys, it's your boy Steve Pagalos. Hey, siapa? Hello guys, it's your boy Steve Pagalos. Jadi saya tahu uh, aku ka nge-reaction lagu baru ku ianya muda uh, tapi ya dalam masa Melayu ya, dalam masa Melayu. Jadi, sebelumnya intro dulu. Everybody knows siapa raja. Hey okay guys, jadi dia tu. Aku ke Indonesian video ah. Jadi harap kita belum. Okay, jadi dia tu kita sama-sama dah. Sama-sama dah. Mulai aku buka dulu, baca baca dulu. Kata dulu, juga dah kita. Belum. Okay. Tiga, dua, satu. Muda, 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 muda. Skalos, ah, skalos. Kejar impian, tak kira umur. Jangan ingat masih muda pun tak dapat capai. Seventeen masih usaha apa yang mampu. Walaupun belum dicapai, cuba yang mampu. Sekarang lain macam ada nine nine. Masih lagi step running to the front line. Masih ada waktu man. Ku cuba Eh, dari aku madah lifestyle ke dari masuk pasti dalam aman Aku sisi. madah masuk. Ku tahu kita yang rancang Tuhan tentukan. Sama ada tinggi rendah ramai mahu cuba. Tapi tak mampu. Sebab ada usaha yang membuka. Yang diwujudkan. Jadi sampai aja. Nanti kamu dah apanya? Ada video bawah. Beberapa video tuh, beberapa video tuh. Beberapa video tuh bisa ya. Oke. Jadi, enggak. Jadi masuk ini namanya hati namanya. Ini tanya, hati. Jadi maksud dalam review aku tadi, jadi baris pertama kejar impian tak kira umur. Jadi maksud dari tahu dia kalau kau mencapai impian dia nak ngira umur hari dia niat ke topang size aku dah bini dah belaki tahu kejar impian dia nak ngira umur. Okay. Dia jangan ingat masih muda pun tak dapat capai. Ini ada memai dia lebih lebih apa tu? Ni bawah ni bawah nanti aku elok nanti saya aku oleh pihak. Hari dia tahu kita yang ada. Kerana yang hari besar, hari dia tahu. Mesti hari dia tahu. Dia nak apa? Mana? 17 masih usaha apa yang mampu. Jadi umur aku dah tahu alhamdulillah 17. Umur aku dah tahu 17, aku berusaha untuk kuliah aku lah. Nama kuliah capai ku, capai ku dulu. Jadi dia tahu aku belum capai ya, berdepan kita tu. Aku belum capai yang depan. Tahu nih. Tahu nih impian. Aku dah kita tahu impianku. Kita D D tiup D tiup D tu B. Yang ni dia. Okay. Jadi dia dia akan bayar 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay. What? 9 9. Sekarang lain kayaknya. Sekarang lainnya atau baris ah baris. Baris dia tahu bakal kena ada baris kayak guna apa. Baris dia tahu bakal kena ada baris. Agak bisnis di mana? Agak lurus. Garis lagi lurus masih lagi straight. Running to the point point. Berjalan ada poinnya point tu. Step by step lah. Mengejar impian step by step. Mana lalu kamu kejut. Okay? Masih ada waktu ni ni. Agi bedau jam tu. Dua kita jam tu ke panjai dua ku ngagai impian ku umur 17 agi panjai. Agi panjai. Ku cuba lari, aku nguji lari. Ni mana tau ada rezeki. Aku nguji lari ni mo bisi rezeki ka ku bulih utai nama. Okay. Dia beritahu bisi rezeki ni aku duduk ba ba depan ka tau bisi rezeki. Amin. Amin amin. Okay guys, sambung sambung. Okay, mulai. Okay, jadi ni try. Okay. Ni ni. Okay. Mana tahu ada rezeki ambil posisi nya kalian nak. Okay, jadi dia tahu. Ku tahu kita yang rancang Tuhan tentukan. Ku nemu kita yang rancang tau dan Tuhan. Sigi Tuhan rancang kita semua dari kakak kita walaupun kita yang menentukan. Tuhan yang rancang. Okay. Bukan Tuhan rancang, Tuhan menentukan. Kita yang merancang kamu. Okay, dan ya. Sama ada tinggi rendah ramai mau cuba. Masa dia tahu nak ngira impian dia nya ataupun cita-cita dia nya tinggi ataupun baru lah. Ataupun kalau tinggi terlalu baru lah. Nak ngira. Oh, capai tak. Tapi tak mampu. Mayuh cita-cita orang tinggi-tinggi nak boleh. Nak boleh capai sida lapan sida ada usaha. Okay. Jadi dia nya oh, sebab ada usaha yang diwujudkan. Laban ada usaha dia ba bati sida dan ada usaha ka capai-capai sida. Laban sida mengaji cita dengan masa sida. Okay. Okay guys, jadi nya aja maksud buat lirik lagu muda. Okay. Jadi kita ambil subscribe nya subscribe loh. Eh, kalau dia dia kita nak subscribe. Tidak. Nggak subscribe. Ini tahu nak. Udah aku tahu. Itu subscribe, like itu like kita tahu. Karena yang bu yang kali bu. YOLO! Like bagi nanya, nggak tahu. Lucu yang kan lucu. Okay. Nanti nama-nama mereka pada kita mengaku. Tahu komen beberapa. Okay, komen beberapa tahu. Nah. Okay, jadi ini kita kembali pada video punya pada apa video lagunya muda Skalos. Okay, mat. Sudah, bukan orang kari nama aku. Ya ke Skalos ni, bukan orang ke nama aku. S nya, S ya ke Skalos eh. S nya tadi nama aku Stephen. Nama aku Stephen Carlos. Ni apa aku? Stephen S nya aku. Jadi Carlos nya Stephen Carlos. Carlos nya baik aku terus S singkatan S Stephen singkatan Stephen S lagi aku. Carlos Z nya masuk arti Indo selalu tanda emoji di Indo nah. Sponsor Z Z Z. Atau si G dang ke leban ku. Sari sekali dari Indo. Nama saya setahun sekali. Everybody knows siapa dia. Okay. Jadi video kali itu sampai itu aja. Jangan ingat subscribe. Oh, subscribe. Enggak, subscribe. Tekan ni dah. Tekan. Tekan. Pri, mau pri dah. Mau pri dah. Tekan ni dah. Like nya pri tekan ni. Ya. Ya kita balik nak rumah mana tekan rumah. 100 pasti balik. Like balik nak tekan rumah. Lucu yang tekan sekali ni. Okay. Nanti ke komen, komen. Siapa kerja komen. Siapa kerja komen. Siapa keburuk tahu komen, keburuk komen, atau komen atau apa. Okay guys, terima kasih anda support Banda in the house, Banda in the house, Skalos. Terima kasih anda support. Now, pencapaian subscriber aku tahun ini. Aku akan usaha. Walaupun cita-cita aku mau mati mati. Usaha. Thank you guys, thank you. Sebenarnya subscribe bro. Mungkin lihat di mana? Subscribe mana? Dapat ai. This is America. Subscribe, like, ninga like. Like ninga. Like balik dia. Tau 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 ni pengat dia like balik. Ni buah dah. Subscribe luciangkan. Luciangkan awak kita boleh tinggal dah. Dia banyak boleh notification dari Balang TV Show. Dapat mudah dapat nak melihat ke video video baru dari Balang TV Show. Okey, sikit dok. Aneh yang nak ingat share. Share ba WhatsApp, share ba IG, share ba Facebook, ba mua ba ba Instagram, ba Instagram. Yo, that shit was fucking hilarious. Ba Twitter, macam-macam platform kita di sini. Okay? Awal pada kapan kita ngambil inspirasi dari video kita ataupun bisa semangat deh kini ya ke capai cita-cita kita jangan nemu cita-cita akan jadi dulu pengepang tayar tetapi ini ya ke orang agak serius oke okay? Jadi bye everybody knows siapa raja. Hey you, subscribe.